Республикӑра сывлӑх сыхлав тытӑмне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӗрремӗш пулӑшу паракан сыватмӑшсен пурлӑх никӗсне пуянлатассипе вара Чӑваш Ен Раҫҫейри ытти нумай тӑрӑхран малта тӑрать. Ҫулсерен васкавлӑ пулӑшу машинин паркӗ пуянланать. Фельдшерпа акушер пункчӗсем те йышланаҫҫӗ. Кӑҫал тата 10 ытла районта ҫӗнӗ ҫурт уҫӑлмалла. Республикӑра кӑҫал ҫӗкленекен фельдшерпа акушер пункчӗсене хута яма хыснара 110 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Паян хаклашу тапхӑрӗ пырать. Ӗҫсене кам пурнӑҫлассине палӑртаҫҫӗ. 528 фельдшерская акушер пунктран 179-мӗшне эпир ҫӗнетме пултартӑмӑр. Кӑҫал тепӗр 26 ҫӗнететпӗр. Ҫӗнӗрен ҫӗкленес киввисем вырӑнне ҫӗннисем пулаҫҫӗ. Улатӑр районӗнчи Ичикс ялӗнчи модульлӗ ҫурта хӑпартма пуҫланӑ та. Кунта фельдшерпа акушер пункчӗ ҫӗртме уйӑхӗнче республика кунӗ умӗн уҫӑлмалла. Ҫавӑн пекех Вӑрмар, Тӑвай, Елчӗк, Сӗнтӗрвӑрри, Шупашкар тата Вӑрнар районӗсенче кӑҫал икшер ҫурт ҫӗкленмелле. Канаш районӗнче ҫак кӑтарту икӗ хут пысӑкрах. 4 ял халӑхӗ ку ырлӑха туйӗҫ. Йӗпреҫ, Куславкка тата ытти районсенче пӗрер ялта ҫӗнӗ ФАП пулӗ. Вӗсен пурин те авӑн уйӑхӗнче халӑха йышӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.